অপাৰেটৰ্ছ লৈ আমি কম টাইম স্পেণ্ড কৰিছোঁ, যিটো লাষ্ট পিচ অফ মানে থিয়ৰী অফ কোৱাণ্টাম মেকানিক্স, তাৰপিছততো এপ্লিকেশ্যন বাৰু ষ্টাৰ্ট হ'ব। চ' অপাৰেটৰ্ছত লাষ্ট ক্লাছত আমি স্পেচিয়েল অপাৰেটৰ্ছ কিছুমানত আহিছিলোঁ। আজি এইবিলাক মই কৈছিলোঁ যে হাৰ্মিচিয়ান অপাৰেটৰ্ছ, বাট তাৰ আগতে আমাৰ ইন জেনেৰেল অপাৰেটৰ্ছৰ কিছুমান প্ৰপাৰ্টিজ কোৱাণ্টাম মেকানিক্সত জনা উচিত আছিল। চ' উই উইল ষ্টাৰ্ট ফ্ৰম দেয়াৰ। চ' অপাৰেটৰ্ছ ইন জেনেৰেল কি আমাৰ ইয়াতে অপাৰেটৰ্ছ হ'ল, কোৱাচোন? য়েছ, বাট অবজাৰ্ভেবলৰ বাহিৰতো মেথমেটিকেলি এনি কাইণ্ড অফ অপাৰেটৰ্ছ থাকিব পাৰে। তাৰ জাষ্ট কি হ'ব লাগিব? দে আৰ চাম থিংছ, অ'কে, ওপৰত এটা টুপি থাকে নোটেশ্যন। আমাৰ কেটৰ ওপৰত অৰ ষ্টেট ভেক্টৰৰ ওপৰত ইহঁতে যদি এক্ট কৰে, দেন আমাক কি দিয়ে? চাম আদাৰ কেট দিয়ে। দেটছ দ্য ডেফিনেশ্যন, অ'কে। অপাৰেটৰে ভেক্টৰৰ ওপৰত অপাৰেট কৰিলে আন এটা ভেক্টৰ দিয়ে ইন জেনেৰেল। That is the definition of operator. এতিয়া আমাৰ কোৱাণ্টাম মেকানিক্সত অপাৰেটৰ্ছবোৰৰ কিছুমান ৰেষ্ট্ৰিকশ্যনছ থাকে যে এইবোৰ অপাৰেটৰ্ছ লিনিয়াৰ হ'ব লাগিব। লিনিয়াৰ অপাৰেটৰ্ছৰ মিনিং হ'ল এটা অপাৰেটৰে যদি এনেকুৱা টাইপৰ বস্তুত এক্ট কৰে, যে ধৰা আলফা চাই 1 প্লাছ বিটা চাই 2, এই আলফা আৰু বিটা জাষ্ট দুটা কমপ্লেক্স নাম্বাৰ। এইবোৰ অপাৰেটৰ্ছো নহয়, এইবোৰ ভেক্টৰ্ছো নহয়, জাষ্ট নাম্বাৰ্ছ, অ'কে, চাম কমপ্লেক্স নাম্বাৰ। অপাৰেটৰে যদি এনেকুৱা বস্তুৰ ওপৰত এক্ট কৰে, দেন লিনিয়াৰ হ'লে কি হ'ব লাগিব প্ৰজ্ঞান, কোৱাচোন? ইকুৱেল টু, তেতিয়াতো লিনিয়াৰ নহ'ব। লিনিয়াৰ হ'ব লাগিলে এইবোৰ ক্ৰছ কৰি প্ৰতিটোৰ ওপৰত এক্ট কৰিব। চ' দিছ উইল বি অপাৰেটৰ অন আলফা চাই 1 প্লাছ চেম অপাৰেটৰ এক্ট কৰিব অন বিটা চাই 2. দিছ ইজ লিনিয়াৰিটি, অ'কে। চ' এটা কম্বাইণ্ড ভেক্টৰৰ ওপৰত যদি এক্ট কৰে, ইণ্ডিভিজুৱেলৰ ওপৰত যাই ই এক্ট কৰিব। এণ্ড যিহেতু এইবোৰ জাষ্ট নাম্বাৰ্ছ, এইবোৰ বাহিৰত ওলাই আহিব পাৰে, চ' অপাৰেটৰে বেচিকেলি চাই 1ৰ ওপৰত এক্ট কৰিব, বিটাও তেনেকুৱা বাহিৰত ওলাই আহিব চাই 2ৰ ওপৰত এক্ট কৰিব। কিয় ওলাই আহিব? বিকজ দে আৰ জাষ্ট নাম্বাৰ্ছ নহ'লে কিন্তু ওলাই নাহে, অ'কে। এণ্ড আমি আহিম সেইটো বস্তু, নাম্বাৰ্ছ নহ'লে কি হ'ব। বাট দিছ ইজ লিনিয়াৰিটি। অপাৰেটৰ্ছৰ আৰু এটা প্ৰপাৰ্টি আছে, ইটছ এছ'চিয়েটিভ। মানে হ'ল ধৰা তোমাৰ পি আৰু কিউ দুটা, পি কিউ নহয়, ধৰা এক্স প্লাছ ৱাই প্লাছ জেড, এনেকুৱা এটা অপাৰেটৰ আছে, অ'কে। দিছ কেন অলছ' বি এক্স প্লাছ ৱাই প্লাছ জেড, অ'কে। এইটো মেইনটেইন কৰে। চাম এটা এক্সেপশ্যনেল কেছত নকৰিব পাৰে, বাট সেই এক্সেপশ্যনটো আমাৰ এই কোৰ্চত নাই, অ'কে। চ' লিনিয়াৰ এণ্ড এছ'চিয়েটিভ অপাৰেটৰ্ছবোৰ হয়। দেন এটা স্পেচিয়েল ফাৰ্ষ্ট প্ৰপাৰ্টিটো এইটোৱেই যে অপাৰেটৰে এটা কেট ভেক্টৰৰ ৰাইট ছাইডৰ পৰা, মানে কেট ভেক্টৰৰ লেফ্টৰ ছাইডৰ পৰা অপাৰেট কৰে। এইটো বস্তু পচিবল নহয়, অ'কে। কেতিয়া এনেকুৱা খোচা নামাৰে, বুজিছা? অলৱেজ এইটো ছাইডৰ পৰা। যদি তোমাৰ ডুৱেল ভেক্টৰ থাকে এনেকুৱা টাইপৰ বস্তু, দেন কোনটো ছাইডৰ পৰা মাৰিব পাৰে? এইটো ছাইড। সেইটো মেট্ৰিক্সেদি কলাম ভেক্টৰ এইফালেদি কি কৰিবা তুমি? ফৰ এক্সাম্পল, সেইটোৱে তোমাক কি দিব? ফাৰ্ষ্ট অফ অল ভাবা কি দিব এইটোৱে? চ' এইটো লেটছ চে এ বি, ইনটু চাম চি ডি ই এফ, হোৱাট উইল ইউ গেট?
এনেকুৱা মাল্টিপ্লিকেশ্যন this is possible this is possible আমাৰ এইম কি তুমি যেটো অপাৰেশন লবা তাতে এনেকুৱা টাইপৰ আৰু এটা বস্তু আহিব লাগিব so this into this plus this into this it will give you something like this which is fine or this will give you again this so jodi ket vector to tumaloke bhabisa eta special case matrix column matrix then operator to eta square matrix hobo and a to a side or pora maribo lage that's why this is good and then dual vectors etu bra vectors etu a to jodi dhorisa tumi eta row hoy then ki hobo lagibo operator e hedu side or pora maribo pare which will be okay but this is not okay so monot rakhiba kete operator ot enekwa mane ebur pop koribo noare okay phati jabo balloon tu so enekwa type just imagine that okay so kisuman bostu legal ase kisuman bostu illegal ke কোনটো বুজি নাপাব সো তুমি মেট্ৰিক্সৰ টাৰ্মছত এইবিলাক জেনাৰেল হয় ওকে এইবিলাক জেনাৰেল হয় মেট্ৰিক্স দি কথা নাই সো মেট্ৰিক্স বাদ দি এনেকুৱা যদি ভাবা e to the power x আৰু ইয়াতে ddx what is the meaning of this no meaning right it has to be ddx on e to the power x so this is an operator and this is like a ket vector so this side or pora operate koribo lage here dual example to yat moi bujabo noaru simply but in terms of matrix I can so ket vector tumaloke dekhisa eta column matrix or nisina bostu hoy let's say this is n rows one column tetia tumar operator to eta n cross n matrix or nisina hoy agote koisu এই মাল্টিপ্লিকেশন তো তোমাক কি দিব আৰু এটা n cross 1 বস্তু দিব রাইট অপারেটর ডেফিনিশন কি অপারেটরে কেটৰ উপৰ অপাৰেট কৰি আৰু এটা কেট দিব লাগিব তোমাক দি আছে মেট্ৰিক্স মাল্টিপ্লিকেশন তুমি কেনেকুৱা মেট্ৰিক্স মাল্টিপ্লিকেশন কেনেকুৱা কৰিবা have you ever done it it's not possible exactly so this is illegal and here similar bostu hol this thing it's sorry this thing it's illegal okay so legal bostu bor hol this or this okay something whatever that is this is legal operator or bahiro to kisuman legal bostu ase for example enekwa type or bostu hobo pare en etu ki paisilo ami it's like a dot product it's like a scalar product even etu o paisu ei je en asil not ase ne sum equal to 1 asil so enekwa type or bostu possible this but this is an operator ami dekhisu same en jodi hoi jay sum hoi jay it becomes a unique identity operator okay ako ami ahim etut eitu hoi jay just a number so eibur bostu allowed okay eibur bostu legal but eibur allowed nohoy no or tar opposite eibur bostu allowed nohoy okay jodi khusa marisa then dui side or pora mara duijon equally okay jodi pithi lagaisa then pithi lagaisa ka fine ba ejone dekha nai ane ejone pichfale bar kori ase that's not allowed okay
that these are not allowed. তো তেনেকুৱা আৰু লিগেল বস্তু ক্ৰিয়েট কৰা যায় ফৰ এক্সাম্পল এনেকুৱা থাকিব পাৰে কেতিয়াও তেতিয়া ক্লিয়াৰলি ব্ৰেকেটত লিখিবা আৰু এইটো কিহৰ কাৰণে লিখিলো এইটো দেখি লাগিছে এইটো এটা খোঁচা মাৰি আছে হাউ ইজ দ্যাট পসিবল কাৰণ হল এইটোৱে মাৰা নাই এই গোটেই বস্তুটো কি এটা নাম্বাৰ হয় ইটস এ ডট প্ৰডাক্ট সো এটা নাম্বাৰ টাইমছ এটা কেন দিস ইজ ওকে বাট যাতে কনফিউজন ক্ৰিয়েট নহয় সেইকাৰণে প্লিজ এইটো ব্ৰেকেটৰ ভিতৰত ৰাখিবা okay this is not some phi on psi this is not tar logote ya thumai ase kiba eta bostu whatever that is psi phi chi I don't know eta dual aru tar vector mazot inner product dot product ase so it's a number just some alpha times psi so this is fine okay this is fine aru ki legal create kora jabo pare we'll see so hey legal illegal or atorai ahi operators or aru kisuman properties so okay let's say eta x operator e psi eta state or upor operate korise okay eitu amak ki dibo some other cat eta dibo amak right cat by the way so দিব তোমালোকক আগতে মই কৈছিলো যে সাম ভেক্টৰ psi তার এটা এক্সাক্ট ডুয়াল থাকে দ্যাট ইজ দিস রাইট অপোজিট না এই বস্তুটোৰ ডুয়াল কেনেকুৱা হ'ব obviously this operate কৰাৰ পিছত this is phi and তাৰ ডুয়াল কি হ'ব phi but what about this কি লিখিম এইটো psi টো ঘোৰাই দি x এনেকুৱা লিখি দিম নেকি will it be dual একেটো না থাকে বিকজ এইটো যদি এটা তার ডুয়াল যদি এটা কেট নহয় ব্রা ভেক্টর যদি হয় দেন এইটো তো অপোজিট ঘুরি থাকিব লাগিব and it has to be some operator operating on this now question to এইটো যে x এ থাকি যাব নেকি তাৰ কিবা চেঞ্জ হ'ব লাগিব কিয় মই হুদিছো সোৱা কিয় মই হুদিছো কাৰণ এনেকুৱা টাইপৰ যদি ভেক্টৰ থাকে মই কি কৈছো ইয়াৰ ডুয়াল কি হয় প্ৰজ্ঞান এইটো সাম নাম্বাৰ আলফা এইটো psi বাট এইটো আলফাৰ কিবা হয় what happens to alpha yes star hoy mane tumaluke complex conjugate bar paisa jitu z bar hey bar to amar yat quantum mechanics star use kore so I bilag minus I enekwa hoy now hetu to eta number or complex conjugate hoy operator or ki korim ami some sort of conjugate to hobo lagibo some sort of conjugate hobo lagibo nohole ki hobo janane নহলে এটা ইস্যু আছে এই কনজুগেট কিয় হ'ব লাগে যাতে আমাৰ নিজৰ লগত নিজৰ সো এটা সাইড লগত যদি তাৰ সাইড ডট প্ৰডাক্ট হ'ব লাগে দেন এইটো কি হ'ব লাগে ৰিয়েল এন্ড পজিটিভ নাম্বাৰ হ'ব লাগিব বুলি মই কৈছিলো why because এই বস্তুটোৱে mod psi স্কয়াৰ বুজায় ওকে মই জাস্ট mod নহয় দুটা লাইন কিহৰ কাৰণে লিখিছো মান সিঙ্গল লাইনটো তোমালোকে নরমাল ভেক্টৰত লিখিছা তাতে মানে রিয়েল নাম্বারস থাকে ইয়াত যেহেতু কমপ্লেক্স নাম্বারও আছে এখানে ডাবল লেখা হয় জাস্ট নোটেশন বাট ইফ ইউ লাইক ইউ ক্যান অলসো ইউজ দিস নোবডি কেয়ারস ওকে সো mod psi স্কয়ার বস্তুটো psi লেংথ বুঝায় লেংথ অর স্কয়ার it should be a real number it should be a positive number we want that হেইটো কাৰণে একচুয়ালি আলফা টু আলফা স্টার কৰি দিয়া হয় কারণ এতিয়া যদি এনেকুৱা টাইপৰ কৰিছা সো আলফা psi লগত আলফা psi দেন এইটো যদি psi হয় এইটো যদি আলফা থাকে আৰু এইটো যদি ধৰা আলফাই থাকি যায় দেন আলফা আলফা হ'ব psi হ'ব এই দুটা বস্তু তো জাস্ট নাম্বারস তে ওলাই আহিব ইফালে আলফা স্কয়ার এন্ড psi নাও psi ইজ ফাইন এইটো এটা পজিটিভ রিয়েল নাম্বার কিন্তু আলফা স্কয়ার রিয়েল নহব পারে আলফা টু যদি ধরা 2 + 3i হয়
Then ইয়াৰ স্কোয়ার কি রিয়েল হব নেকি নহয় it's complex number so আমার কি লাগে ইয়াতে mod square লাগে which will ensure যে আমার real and positive and mod square যদি লাগে আমার ইয়াত alpha star লাগিবই and that's why ঘুরাই দিলে dual to কি হব লাগে star ধৰিছো আমি হব লাগে okay that's the requirement now similarly ইয়াতে আমার question হল কি কৰিলে আমি এই বস্তুটো so আমার যাতে phi and phi real and positive থাকে কেনেকুৱা ensure কৰিম so this means these things whatever this is let's call this some I don't know whatever that is okay so something happened to the x কি হব এই বস্তুটো এতে লৈ আহিম x ৰ ওপৰত কিবা এটা হৈছে we don't know what that is and then ইফালে কি আছে x try phi মানে obviously এইবোৰ বাহিৰত লৈ আহিব নোৱাৰো কোৱাচোন কিয় অৰ্জেছ এই আলফা আলফা নিচিনা বাহিৰত লৈ আহিব নোৱাৰো and they are not numbers they are operators so tulai loi ahiba nwara tumi then this is like your row matrix this is like that operator or whatever and this is like again the same operator and this is like your column so ei bostu to mili tumak ki dibo obviously ei bostu to ki phi and phi dot product mili tumake eta ki dibo number eta dibo so obviously ei whole bostu to mili eta number pabo lagibo tumi right so এইটো এইটোৰ ওপৰত অপাৰেট কৰিলে এটা ৰ দিব এইটো এইটোৰ ওপৰত কৰিলে এটা কলাম দিব ৰ আৰু কলামে মাল্টিপ্লাই কৰিলে এটা নাম্বাৰ পোৱা যায় মেট্ৰিক্সৰ পৰা তোমালোকৰ জানাই আছে ৰ টাইমছ দ্য কলাম এটা নাম্বাৰ সিঙ্গল নাম্বাৰ okay which is good and hey number 2 real and positive হ'ব লাগিব so এইটো বস্তু কি হলে সেইটো হ'ব complex conjugate to ami eta operator define koribo noaru but there is something that makes the product of a matrix kind of real tamaloge jana etu eta special kind of matrix moi koisu matrix er uporot some matrix tomak moi desu a okay 2 cross 2 let's say it is 2 minus 3i plus 5 and 1 dhora ইয়াৰ লগত এই মেট্ৰিক্সটো কি কৰি মাল্টিপ্লাই কৰিলে যে মেট্ৰিক্সটো পাবা যেটো in some sense real হ'ব that's actually an adjoint Hermitian adjoint বুলি কোৱা হয় এটো হল ট্রান্সপোজ কৰিবা মেট্ৰিক্সটো and then complex conjugate koriba protito element the notation is this dagger paisa jo exactly so this will become 2 yate 3i ahi minus 3i ahibo kintu then complex conjugate so it plus 3i hoi jabo and then 1 1 thakibo ite 5 jabo so ei to ensure koribo jate ei bostutur aru ei bostutur product to real hoy finally so এই যে বস্তুটো ডায়াগ্রাম হ'ব লাগিব okay and this is not necessarily just matrix is a special case hoy but whenever you are in trouble matrix use kori bhabiba para that's okay so x e এটা কেটৰ ওপৰত অপাৰেটৰ এটাৰে এক্ট কৰিলে আৰু এটা অপাৰেটৰ দিয়ে এই বস্তুটোৰ আমি যদি ডুৱেল কেনেকুৱা হ'ব ভাবো it will be like this ket vector to উল্টি যাব and x ৰ ওপৰত এটা ডায়াগ্ৰাম লাগি যাব so এই হোল বস্তুটোৰ হেৰি কি হ'ব ডুৱেল কি হ'ব এই বস্তুটো এইটো স্টার কাইন্ড অফ পার্টনার ডুৱেল পার্টনার okay operator or product
কেনেকুৱা হয় x into y may not be, usually in general is not y into x. And once again matrix loi bhabile tumaloke jana a into b matrix is not equal to b into a matrix. Okay, so ene eitur meaning ki, product to meaning ki, obviously always kiba eta vector er uporot operate koribo. So the meaning is this: y operator e psi er uporot operate koribo, kori tumak kiba eta ki dibo, phi dibo, and then x er uporot operate koribo, and then it will give you some other chi. This is the meaning. হয়নে? প্রথমতে যেহেতু y আছে, প্রথমতে y এ অপারেট করিব, কৰি ইয়াক চেঞ্জ কৰি সাম ফাই দিব তোমাক, and then x পৰি আছে x এ নেক্সট কৰিব, x এ পাব কি ফাই পাব, ফাইৰ ওপৰত অপাৰেট কৰিব কাই দিব। নাও উল্টাটো যদি আমি চাও, চোৱা x এ আগতে ফাই পাইছিল, so it gave you chi, x এ এতিয়া কিন্তু ফার্স্ট ফাই পোৱা নাই, some psi পাইছে, and it may not give phi, কারণ y এ psi এর উপৰত এক্ট কৰিলে phi দিয়ে, রাইট? ওকে, চোৱা y এ psi অপারেট কৰি phi দিছে, x এ psi এর উপৰত অপারেট করলে কিবা ডিফারেন্ট দিব। This thing could be some xi, and then y এ xi এর উপৰত অপারেট কৰিব, y এ xi এর উপৰত অপারেট কৰিলে ইয়াতে কৰা নাই, সো আমি নাজানো, সামথিং এলস দিব, some o দিব, I don't know. Yes, right. I think এনেকুৱা কিবা কেইটা থাকে ৰাউণ্ড নাজানো। Okay, so the point is, I mean x এ psi এর উপৰত অপারেট কৰি o দিব পাৰে, and then y এ আহি অপারেট কৰিব some o দিব। Okay, right? বুজিছা? so end product to চোৱা, এইটোৰ কাই and হেইটোৰ খ is different. so x আৰু y এইটো অৰ্ডাৰতে অপাৰেট কৰিলে যেটো ৰিজাল্ট পোৱা যায়, that's not the same vector as y আৰু x এ অপাৰেট কৰিলে। okay, in এনেকুৱা টাইপৰ অপাৰেটৰছৰ আমি কি কওঁ? they do not commute. x and y do not commute. Do not commute. কিয় কৈছো? কাৰণ তেওঁলোকৰ কমিউটেটৰ জিৰো নহয়। কমিউটেটৰ মানে so x, y not equal to y into x, or এটা সাইডত লৈ আহিলে not equal to 0, right? এই বস্তুটো যে আছে ইয়াক কমিউটেটৰ বুলি কোৱা হয়, xy minus yx। ইয়াৰ এটা শর্ট নোটেশন আছে এনেকুৱা, পাইছা নেকি মেট্ৰিক্সত? নাজানো, পাইছা চাগে? ওকে, সাম মেট্রিক্স A and matrix B এর কমিউটেটর কি? AB minus BA, that's called commutator. তার শর্ট হ্যান্ড নোটেশন হল A, B তেনেকুৱা। so AB এর কমিউটেটর হবো A, B, it is AB minus BA. usually it's not 0, numbers of কি হয় 2 into 3 is equal to 3 into 2, but for matrix it's not, for any operator it is not. so operators or product এনেকুৱা। by the way, once again operator products গুলো কি হয়? associative হয়, meaning x into yz equal to xy into z equal to xyz. Okay, they are associated, commute নকৰিব পাৰে, but associated.
এইবোৰ হল আমাৰ অপাৰেটৰ্স ইন জেনাৰেল অপাৰেটৰ্স যিবোৰ কোৱান্টাম মেকানিক্সত আছে তাৰ প্ৰপাৰ্টিজ আমি ডিসকাস কৰি আছো ওকে এতিয়ালৈকে মই কোৱা নাই কিন্তু যে এইবোৰ অপাৰেটৰ্স যে অবজাৰভেবলৰ কৰস্পন্ডিং অপাৰেটৰ মানে মোমেন্টাম পজিশন এইবোৰ নহয় সেইবোৰ সাম স্পেশাল সাবসেট but these are in general operators physical নহব পাৰে ফিজিক্সৰ লগত কানেকশনে নাই এনেকুৱা অপাৰেটৰ্স থাকিব পাৰে okay next আমি ঘুষি চাম only interested in those operators যিবোৰ আমাৰ ফিজিক্সত ইম্পৰ্টেন্ট okay so এতিয়ালৈকে is fine so যেটো মই ভাবিছিলো তোমালোকক right now মই এটা হোল টাস্ক দিম so আমি এইটো দেখিছো এই বস্তুটোৰ ডুয়াল কি হয় এইটো হয় what about this এইটো ডুয়াল কি পড়াছো how will you find মই জাস্ট এটা হিন্ট দিম তোমালোকক just to begin with এই বস্তুটো এই হোল বস্তুটো কি y এ সাইৰ ওপৰত অপাৰেট কৰিছে কৰাৰ পিছত সামথিং এটা কিবা দিব phi so এইটো ধৰি লোৱা so this thing means x operating on phi and you know what is the dual of this is sure the এইটোৰ dual এনেকুৱা হ'ব এইটো sure psi to ঘুৰি যাব and এই বস্তুটো whatever it is x into y বস্তুটোৰ ডাইগার হ'ব this is clear it's absolutely clear কারণ so x বস্তুটো অপারেটৰৰ কি হয় ডাইগার হয় then x into y is something right it's some operator whatever কি operator নাম দিয়া যায় some o operator so hey o operatorৰ ইফালে কি হ'ব ডাইগার হ'ব so that means x into y dagger now x into y dagger equal to what I want is what is this prove that yes but prove that no yeah generally prove kora just operating on this he karone moi hint dilu tumalok answer to এইটোৱে হ'ব y dagger x dagger হ'ব okay but ইয়াত কি কৰিব লাগিব এই বস্তুটো এই যে y এ সাইড ওপৰত অপাৰেট কৰিছে consider this sum phi and then x operate কৰাইটোৰ ওপৰত এইটোৰ হেৰি কি হ'ব dual obviously কি হ'ব phi হ'ব and then x dagger হ'ব now what is phi phi is y on psi now think about this Orisa yes okay so it's a very simple step by step bhabibo lagibo okay a simple proof এইবোৰ one liner so y এ psi ৰ ওপৰত অপাৰেট কৰিলে আমাক কি দিয়ে some other vector phi দিয়ে so always মানে এইটো মনত ৰাখিবা যে অপাৰেটৰে ভেক্টৰৰ ওপৰত অপাৰেট কৰা আন এটা ভেক্টৰ দিব so phi দিছে so এই বস্তুটো basically is equal to this এইটো dual হয় phi dual and then x or dual which is this done right now phi বস্তুটো কি আছে it was y operating on psi and এই বস্তুটো কি phi dual so এই বস্তুটোৰ dual লাগিব তোমাৰ ইয়াত which is psi and y dual y dagger বুজিছা এইটো dual এইটো dual এইটো বস্তু কি y operating on psi and এনেকুৱা বস্তু dual কি হয় psi dagger so কি হল এইটো তার মানে for any psi xy dual কি xy dagger
n is equal to y dagger x dagger. Okay, so any product jodi thake eneko operators the dagger is basically y dagger x dagger. And matrix tomaloke paisa, yes, that is true. Matrix transpose bilako hoy complex transpose complex conjugate kenekwa hoy enekwa hoy a b dagger equal to b dagger a dagger. Okay, এইবোৰ কিন্তু ঘৰত প্ৰেক্টিস কৰি না থাকিলে you will not absorb these things. Classot বুজিবা but then lost হৈ যাব, and then 3-4টা ক্লাছৰ পিছত লাগিব যেন weight বাঢ়ি গৈছে, মই আৰু উঠাব নোৱাৰো এটো তেনেকুৱা টাইপৰ. সো প্ৰতিটো ক্লাছৰ ট্ৰেক ৰাখিব লাগিব, ঘৰত যাই এটলিষ্ট কোৱান্টাম মেকানিক্সৰ লেকচাৰটো চাবা, ঘৰত কৰিবা, নিজে এইবোৰ প্ৰুফ কৰিবা, নহলে ইট উইল বিকাম ডেঞ্জাৰাছ এট সাম পইণ্ট. ওকে, তাৰ একো বিকল্প নাই. There is no alternative hard worker বাহিৰত. And তোমালোকে 4th সেমত জাস্ট 2টা সেমিস্টার বাকি, এনাফ এনজয়মেন্ট হৈছে, এতিয়াও এনজয়মেন্ট হ'ব, বাট তাৰ কাৰণে এটা টাইম স্লট লাগিব, গোটেই দিন নহয়. Okay, okay, now let's come to these special operators যিবোৰ আমাৰ কোৱান্টাম মেকানিক্সৰ ফিজিক্যাল অবজাৰভেবলস বুজাব. সো মই ডিফাইন কৰিছো x dagger বুলি এটা বস্তু. Usually they are not equal to x, they are not. কিন্তু মেট্ৰিক্সত তোমালোকে এটা বস্তু পাইছা, হাৰ্মিশিয়ান মেট্ৰিক্সবোৰ এনেকুৱা টাইপৰ লিখা যায়, পাইছা নেকি নাজানো, এইবোৰ তাৰ আইগেন ভ্যালুজ হয়. হাৰ্মিশিয়ান মেট্ৰিক্সবোৰৰ ডায়াগোনাল ফৰ্মত লিখা যায়, আৰু ডায়াগোনালত কি থাকে, আইগেন ভ্যালুজ. হাৰ্মিশিয়ান মেট্ৰিক্সৰ আৰু এটা বিশেষ ফিচাৰ আছে, আইগেন ভ্যালুজবোৰ ৰিয়েল হয়. সো এনেকুৱা মেট্ৰিক্সৰ যদি ডায়াগোনাল লৈছা, there will be no change at all. and diagonal matrix diagonale থাকিব ট্রান্সপোজ ললে, আৰু এইবোৰ যদি ৰিয়েল নাম্বাৰ হয়, কমপ্লেক্স কনজুগেট ললেও কি থাকিব, সেম থাকিব. So for these sort of matrices it remains just the same. So sum x dagger equal to x jodi hoy, we call them Hermitian operators. They are special operators. Okay, ইহতৰ আইগেন ভ্যালুজ হয় রিয়েল, রিয়েল আইগেন ভ্যালুজ. এন্ড আমি এটু ডিমান্ড কৰিছো যে আমাৰ এনেকুৱা অপাৰেটৰছে লাগে, কারণ কি, from the postulates of quantum mechanics, from experiments, যে আমি এটা বস্তু যদি মেজার কৰি আছো, its momentum, that number should be real, some kg meter per second, তাতে কমপ্লেক্স নাম্বাৰৰ একো হেৰি নাই, মানে হেৰিয়ে নাই, চান্সে নাই. সো আমাৰ কি হয়, আমি কোৱান্টাম মেকানিক্সত কি কৈছো, আমি এটা বস্তু চাম, এটা ইলেক্ট্ৰন এটা ষ্টেটত আছে, আমি মেজার কৰিছো মোমেন্টাম, কিবা এটা মোমেন্টাম আমি পাম, and that momentum will be real. এতিয়া কোৱান্টাম মেকানিক্সত আমি কি পস্তুলেট কৰিছো, সেই ইলেক্ট্ৰনটো এটা ষ্টেট কেট বুজাব, আৰু এক্সপেৰিমেন্ট যে মোমেন্টাম মেজার কৰি আছো, ইয়াতে সাম সর্ট অফ মোমেন্টাম অপাৰেটৰে এক্ট কৰিব. যেনেকুৱা আমাৰ এক্সপেৰিমেন্টে ইলেক্ট্ৰনৰ ষ্টেটটো ডিস্টার্ব কৰি দিব, কৰি সাম বেলেগ ষ্টেট বনাই দিব, ইলেক্ট্ৰনটোৰ অৱস্থাৰ কি হ'ব, হেৰি হ'ব, সলনি হৈ যাব, ৰাইট. সিমিলারলি অপারেটরে অপারেট কৰি ইয়াত সাম চেঞ্জ আনিব. বাট উই নো that experiment কৰিলে মোমেন্টামৰ এটা ভ্যালু পোৱা যাব, and that corresponds to কি পোৱা যায়, one of the eigen values of the momentum operators সদায় পাবা তুমি. ওকে, and যেহেতু মোমেন্টাম ভ্যালুটো রিয়েল হ'ব লাগিব, এই মোমেন্টাম অপাৰেটৰৰ আইগেন ভ্যালুও রিয়েল হ'ব লাগিব. So we want what kind of operators? Hermitian operators. এইটো আকাশৰ পৰা পৰা নাই, ডিমান্ড কৰিছো আমাৰ এনেকুৱা অপাৰেটৰছ লাগে, যো আমি মোমেন্টাম কি কৰিম, ম্যাথমেটিক্সত বিচাৰিম যে কেনেকুৱা টাইপৰ অপাৰেটৰ লোৱা যায়, বহুত আছে অপশনস. We want these kind of special operators. এইবোৰে দি আমাৰ ফিজিক্স হ'ব.
and ইহঁতৰ guaranteed যে ইহঁতৰ কি হয় eigenvalues বোৰ real হয় so we chose them and then we'll move on okay so আমাৰ এইটো কোৰ্সত almost all the operators will be Hermitian operators and ইহঁতে আমাৰ represent কৰিব observables okay Hermitian operators are beautiful properties as real eigenvalues so let's say tumi eta operator loisa o okay etu eta observable bojay something momentum position we don't know some physical observer eta Hermitian operators loisa ঠিক আছে ইয়াৰ eigenvector let's say this ঠিক আছে যেহেতু eigenvector so eigenvectorৰ ওপৰত operator act কৰিলে কি হয় তাৰ একো change নহয় so it will give you back same vector cat লগতে কি পাবা ইয়াতে eigenvalue টো ওলাই আহিব let's call that এনেকুৱা so এইবোৰ এটা convenient notation হয় যোৱা আমি এনেকুৱা লিখিব পাৰো of course some এনেকুৱা লিখিব পাৰো o is just an operator operating on psi gives you some lambda psi which you are familiar with psi tar eigenvector operate করলে psi দিব and eigenvalue lambda দিব but এইবোৰ notation waste কৰি কি লাভ okay for example next তোমালোকে পাবা momentum operator so psi use করলে কি then lambda psi okay fine then মই লিখিম position operator আকৌ psi নেকি right so এটা পেজত মই যেতিয়া momentum operator কৰিম হেই lambda লিখিম psi লিখিম আকৌ same বলে position operator দি হেই psi টাৰ eigenvector problem হৈ যাব right so আমি কি কৰিম অপাৰেটৰৰ সিম্বল যেনেকুৱা তাৰ eigenvalue বুজাম cat দি ভিতৰত হেই অপাৰেটৰৰ same symbol টাইপৰ বস্তু ইউজ কৰিম maybe lower case so for example যদি তুমি ধৰা p operator ইউজ কৰিছা then it's let's better to use small p for its eigenvalue so eigenvalue আৰু vector কেনেকুৱা হি eigenvalue টোৰ aroundত cat লগাইলে হল এইটো কি বুজাব এইটো p eigenvalue থকা eigenvector p operator or eigenvector so it's some simpler notation confusion hobo na lage but দুই দিন ইউজ কৰিলে habit হৈ যাব something in the beginning is always confusing দুই দিন ইউজ কৰি থাকিলে টেনশন নাই আমাৰ বহুত ইকোনমিক হৈ গল বস্তুটো এটা নোটেশন এটা সিম্বলে দি আমি বহুত বস্তু বুজালো সো কনফিউজন নাই কারণ যদি একো সাইডত না থাকে is some number this is eigenvalue যদি এইটো aroundত আছে this is eigenvector or eigencat okay this is operator so it's an eigenvalue equation operator e marise vector eigenvalue dise same vector paise okay matrix or termot etu eta p matrix etu eta column vector a gives you some lambda and a paisa tumaloke etu good ane what I got ane what I got fine okay so okay fine p whole eigenvector of p vector but obviously eigenvector eta na thake kiman thake n cross n matrix hole n ta thake diagonal jiman element imane heri thakibo eigenvalues thakibo and protito eigenvalue corresponding ki thake
এটা eigenvector থাকে, right? So let's say a P যেটো আছে operator, এইটো sum n cross n, and this is n. So basically what I'm saying is a P vector to n dimensional space or eta vector, and so this will be like n cross n matrix. So n number of ki thakibo, eigenvalues thakibo, and tar corresponding n number of eigenvectors thakibo. So in general ki hobo, P acting on some P1, whatever you call 1, right? Jitu eigenvector 1 naam disa dia, eta 1 dia, eta 2 dia, eta 3 dia, tenekwa n ta hobo. So this will become a to corresponding eigenvalue P1 and eigenvector same P1. Similarly, on eta eigenvector tar different eigenvalue and then send eigenvector tenewa kori on P capital N gives you P capital N P capital. Itialoke bujisa neki mok koa? Nobuzile hudiba, karon these things are not easy. So moi koa nai je okay, these things are very easy. Tumaloke jodi question huda mok jen lagibo moi burbok neki, sevi neki, etu buji napao. These things are not easy. Okay, these are higher mathematics. Mathematics major etialoke etu na poai nai ebur bostu, Hilbert's page etc. Maybe last ot pabo or master degree pabo, but amar lage. Our physics ot lage, so ami wait kori thakibo noru. So these things are not easy, they are complicated. He karone tumalokor confusion hole tumaloke hudile, there is no shame. Or he karone easy korar karone ami normal 3-dimensional vectors or pora analogy kori kori ate goisu. In mathematics they don't learn these things this way. Teoloke axioms theorem ete hikibo. Ar ami tumaloke jehetu HS or vectors bor paisa tar logot parallel kori kori ami ebor hiki asu. Okay, so these are just column vectors. N number of vectors ase corresponding to nijor n number of eigenvalues ase. Any question? Now এইটো লৈকে fine, this is fine, and P1 P2 এইবোৰ of course real hobo jihetu Hermitian operator. P momentum bujai, so it's a Hermitian operator. Yes. So let's say a2 kiba eta column vector, a P1 to some 10 hobo, tar corresponding a2 some function hobo jitu naam ami just enekwa likhisu. So enekwa 10 likhi disu. Okay, this thing is abstract whatever. It's like saying ami eta vector or naam a10 disu. Okay, ene jodi amar এইটো নোটেশনত দিলে তোমালোকৰ কনফিউজন নহলে, বাট মই কি কৰিছো এনেকুৱা নিলিখি এইটো এইচএস ক লিখিলে দিগদাৰ হ'ব এনেকুৱা কি এইটো, what is the meaning of this? বাট এনেকুৱা লিখিলে কোনেও কমপ্লেইন নকৰে, এৰা ভেক্টৰৰ নাম a10 দিয়া হৈছে, what's the issue? And এইটোৰ ওপৰত সাম, so এইটো এটা কলাম মেট্ৰিক্স আছে যাৰ নাম আমি দিছো equal to a10, and then এইটো এটা অপাৰেটৰ আছে তাৰ নাম ধৰা x, কৰাৰ পিছত আইগেন ভ্যালু সাম 10 ওলাইছে, okay, or 10 নহয় সাম lambda 10 ওলাইছে, and then you got a10. এই ইকোনমিক্যালি আমি কি কৰিছো, ইমান a সে lambda ফেমডা কৰি কিলা তাক কৈ আমি 10 টু হুমাই দিম ইয়াতে, কি বুজাবো 10 নাম্বার অফ আইগেন ভেক্টৰ, আৰু বাহিৰত ইয়াত 10 নাম্বার নহয় এক্স্যাক্টলি এই ল্যামডা 10 বস্তুটো ইয়াতে আৰু ভিতৰত ল্যামডা 10 হুমাই দিলো। সো এনেকুৱা নিলিখি এনেকুৱা লিখিলো। So this means what? This means this vector, and this means the eigenvalue.
So first time অলপ কনফিউজন লাগিলেও পিছত চাবা যে এইটো হেৰি হয় ইকনমিক হয় নোটেশনটো but still যদি তোমালোকৰ কনফিউজন হয় then don't use it. You can do something like this if you like, but it's better যদি initially এতিয়াৰ পৰাই এই নতুন নোটেশনটো ইউজ কৰা কাৰণ পিছত গৈ এনেকুৱা নোটেশন ইউজ হ'ব and then তোমালোকৰ লাগিব আকৌ চেঞ্জ কৰিব লগা হ'ব. But it means some eigenstate that has an eigenvalue p1, right? Side tolot jodi p1 index logai diu, then operator ps jodi mare, it means hey psi p1 state or eigenvalue p1 yate dibo aru tate psi p1 thakibo. Tat koi ami psi phi likhi ki lab, just like p1 কারণ এই বাহিৰৰ এই বস্তুটোৱে মিলি আমাক বুজাই দিব ইটস সাম সর্ট অফ বক্সটোৱে বুজাই দিব যে ওকে এটো এটা কেট হয় স্টেট হয় এন্ড ভিতৰত p1 মানে বুজায় যে এইটো p অপাৰেটৰৰ আইগেন ভেক্টৰ হয় এন্ড তাৰ আইগেন ভ্যালু p1 ওকে সো ইমান এইবোৰ চাই p1 এইবোৰ পঢ়ি থাকতকে we just write p1. It means it's an eigenket of p operator with a specific eigenvalue p1. Okay. বুঝিছা? So absorb that কারণ আজিৰ ক্লাছত মানে আৰু এটা পাৰ্টত আগবাঢ়িম বুলি ভাবিছিলো but that will be another layer of এই হাৰ্মিশিয়ান অপাৰেটৰ মানে মেইন প্ৰপাৰ্টিটো যেটো আমাৰ লাগে so আজি কৰিলাম নাই লেট হৈ যাব মোৰ okay so next ক্লাছত আমি হেতু শেষ কৰিম এইবোৰৰ মানে এই যে আইগেন ভেক্টৰছ বোৰ স্পেশাল হয় they are like unit vectors I j k হাৰ্মিশিয়ানৰ অপাৰেটৰৰ আইগেন ভেক্টৰছ বোৰ এটা কমপ্লিট ইউনিট ভেক্টৰৰ সেট হৈ যায় just like I j k vectors বোৰ স্পেশাল হয় কেনেকুৱা এনি ভেক্টৰ I j k টাৰ্মছত লিখা যায় তেনেকুৱা হাৰ্মিশিয়ান অপাৰেটৰৰ আইগেন ভেক্টৰছ বোৰো স্পেশাল হয় নেক্সট ক্লাছত বাট প্লিজ এইটো ক্লাছ ভিডিঅ'টো চাই প্ৰতিটো আমি যিবিলাক কৰিছো কৰি আহিবা এণ্ড বিশেষকৈ লাষ্ট পাৰ্টটো ভালকে চাই বুজি এবজৰ্ব কৰি নেক্সট ক্লাছত আহিবা কাৰণ নেক্সট ক্লাছটোৰ এইটোৰ ওপৰত 100% ডিপেণ্ড কৰে এণ্ড যদি তোমালোকৰ উইকনেছ থাকি যায় সেইটো দিগদাৰ হ'ব